guys, welcome back to my channel, or if you're new here, my name is Marissa. Welcome. So for today's video, I have a cook and clean with me. I'm making some Puerto Rican picadillo. It's so good and so simple to make. This video is also in collaboration with a few of my YouTube mama friends. We created a playlist for all of you with yummy recipes and also some cleaning motivation. So I hope you all enjoyed today's video. Don't forget to give us a like and consider subscribing to our channels. To start this recipe, I'm going to peel, wash, and cut my carrots into rounds. I'm going to do the same with the potatoes, but cut these in cubes. Now that that's ready, I'm going to start browning my meat. I used about a pound of ground beef. This is a 85/15, and then I drain the excess grease from it. While that is draining, I add a little bit of olive oil, maybe about half a teaspoon or maybe a teaspoon. Okay, so that's sofrito. It's basically salsa. It's a bunch of vegetables mixed together. It just makes the food taste better. Then I'm gonna add my canned tomato sauce. To rinse off the excess tomato sauce, I end up putting about a cup and a half of water. I put more water in the next few clips. Once that's all incorporated, I'm going to add tomato paste. Tomato paste makes it taste more like tomato, and also it helps with the color. Once that's all incorporated, I'm going to put in my green olives. I like the stuffed olives with red bell pepper. I put around 8 of them. It just gives it a really good taste, and I also add a little bit of the juice. Now this adobo, it's light in salt with pepper. I really like using this because the normal adobo is really salty for me. And then I add just a little more pepper with it. So then I start adding the carrots and the potatoes and incorporate that really well. And I almost forgot the little packet of sazon. This gives it great color and also it gives it a little bit of taste.
Okay, so now that everything is well incorporated, I'm going to put the lid on it, let it cook for about 20 minutes on low to medium heat. To cook my rice, I'm going to use jasmine. That's just our preference. I'm going to make the largest mug I have of rice, which is that one, and I'm going to rinse it until it runs clear. To cook my rice, I'm going to use my Instapot and put the same amount of water that I used for rice. And then I'm going to put it in the rice setting and let it do its thing. And that is all for tonight's dinner. It's so yummy and so easy to make, you guys. So I hope you enjoyed this recipe. Now to clean the messy kitchen, I start by putting things away, and then I'll be wiping down my countertops and loading the dishwasher. I'll be using the Method Anti-Bac in the citrus scent. I love that scent, you guys. So I hope you all enjoyed today's video. Don't forget to give us a big thumbs up. I'm going to link the playlist of our Cook and Clean with me in my description box. Make sure to check out their channel. Consider subscribing and give us a big thumbs up, because that helps our channel so much, you guys. I hope you all stay safe, stay healthy, and I'll see you guys in my next video. Bye, guys. Bonito del futuro, no ver barreras ni esos muros. Aunque pierdas, sé que siempre algo ganas. No lo veía por inseguro, todo en mi vida era oscuro. Ahora tengo esa mirada que me asegura que no pasa nada, que todo ha estado bien, que fue un sueño y desperté ya en mí. Mentira, no existe nada, todas esas penas ya fueron curadas. Yo aprendí a amarme también, orgulloso lo logré. Lo lograré, lo lograré. Saldré de esta. Lo lograré, lo lograré. Saldré de esta. Estamos muy bien, solo hay que saber cómo amarse, cómo aprender. Estamos muy bien, solo hay que saber cómo amarse, cómo aprender. Esas fuerzas tengo el empeño, mejorarme como persona. No soy de esos que no luchan. Espero que lo mismo hagas con problemas de tu vida, no son condenas, se resuelven y ya está. Lo lograré, lo lograré. Saldré de esta. Lo lograré, lo lograré. Saldré de esta. Estamos muy bien, solo hay que saber cómo amarse, cómo aprender. Estamos muy bien, solo hay que saber cómo amarse, cómo aprender. El lunes, vamos a bailarlo, vamos a danzarlo. It's Ricky Baker on the beat, Es difícil disimular lo que pasa por mi mente cuando te tengo de frente, yeah. Esas ganas de tocar ese cuerpo lentamente, divertirnos malamente con tu piel. Baila hasta que la noche se acabe, bailamos salsa y reggaetón. Eres hermosa y a tu cuerpo lo sabe, que bailas con esa pasión. Si lo haces como eso lo mueves, yo me imagino eso en acción. Chica, sé que tú tienes la clave, baila conmigo esta canción. Baila conmigo, tú no bailas con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestra cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos, estamos para disfrutar y vivir una nueva era. La más loca, la que más se atreve, la envidia de todas las mujeres. Está soltera y también como lo mueve.
Esa cosa sí que tiene poderes. Mami tiene lo que ninguna chica tiene, tanto flow que no se compara en niveles. Mi modelo de ti tengo 10.000 carteles. Eres icy, espero que no me congeles. Paso a paso demuestro lo que ella tiene. Sin reposo te baila trap, salsa y reggae. Por si acaso le muestro lo que tiene el nene. Lo que quiero mami, solo que lo ordene. Baila hasta que la noche se acabe. Bailamos salsa y reggaetón. Eres hermosa y a tu cuerpo lo sabe. Que bailas con esa pasión.